Chairde, fáilte roimh, is mis Liam Ó Maonlaí an seo sa spidéal. Fechant amach chuan na Gaillimhe agus ceann bóirne. Taring isteach ó na farigí orda agus gabh a bhosca an seoling as seo go ceann uair go le. O'r géad fáilte isteach chuig Cuan an Cheoil. Géad fáilte roimh a Caoimhe agus a Séamus, Caoimhe Ní Fhlatharta agus Séamus Ó Flatharta. Ceoltóirí breatha. Chola mé tusa a Séamus an raidió caint be níl sam céile ví tú caint a ví an chláirseach agat chuirbé sa caint de chuid idir chuis agus fi mé rálam héin. We're safe. Why didn't you say sin? Ní tóir cíteigh de a chlár. Agus Caoimhe bhí an bertagah a chana le chéile agus chuaigh sé viral. An ortha. Bhí mé seo go mar ag an nám actually agus bhí daoine caint fuamh. Daoine nach ra teangáil acu leis a seanós agus go toban thug sibh rair nua. Nu an nós sin.
Ja, bhí sé eiste leor chu hála sé sin nach rá. Bhí. Ní ra mé héine na me an hóisiilta an ná thug me scíbeag on Facebook on Instagram hí me tá gáil scíbeag agus hána an chláirach réanana bhí mus bras as leis go chu hála seach sin hasmuid cloistear faoi daine rá gur siad a géisteach leis ceol se nach raine acu hána agus bhrainin hen Jesus kitiltá le ráteach ná hánig me réisiid na meánna sin chunig me an bhairil se ní samsa chuile le bhair charbih gnáach. sé speisialta chu hála sé gra argóid cinál fundadúireacht agus an tradiisiún ó náte gra sé go le bháid a géananas gur daine cinál fáil náclis nach an taihí sin acu bud hána stói. Ja, bhí sin ítach. Agus bhfuil feiceim ghfuil neartúir le sí agaí ósúr góir, so lena muid leis geol agus beidir mu a caiins ríist agus a ggólín. Íntar bhá. Seir main mu pleichas na féadóí beidir. Oh, yeah. Is deasíad na fedóga. Tá rá, Yeah.
Sprá sportiad na féad agé. Cho beag, cho siimplí. Sinné, chu beag agus héanamh brennhfuil chláirseach tinás mo chóir sós de chósa. Sinna rud sé fuachta mai hepa, seas a fócas. In anistan do bhain be. Sinné. Sa háann samachs cúpla partfeid tin. Inis dom faoi bhaintear Fhlatharta agus uorgóid Cheoil. Cadas Steve. Well, is as an ard warmwood in Tainach agus so I dtíomh ceolde thosa an dúthir sinna an conalmach a ceol ar a bhedóg, so ar a bhedóg warna bhí sé 7-8 agus leanmod legará ní sin. Sinna hála, yes. Dói gur sé a glán freisin ar hí muirsa an fundadócht níos smúna teile cumna Cheoil. Bhí anchaid ar bert uncle le mo heamháthir bidí bheil agus míhall bhertla donnachu agus anchaid ar mai ar gomodóireachta agus ar an fundadóireachta ar mar sin agus siad a chum an téadorm a chasma sin cuisleán na tréimhe faoi scibal beag a bhí hósa sin tíhir an teach sós a bealach ar bartach agus seanáid bheachtar fágáil múns rudaí ach cinál eisling a bhíige mar bhí sé na híine crismála híháin ar cinn hála. Beidir gúil seo mícheart níos nach chuir scéal chumna ceart amsas be budí smáile bhí sí tuairtach chum. Réanos hang séige an smuoine se gur pálas mór a bhí sa scibal beag se agus cuisleán na tréimhe lei sé sin agus chla sé sin gur na Lords na ladies tíocht á bhéir canál gra fééis do mór an agus na héan gimach timppla sa ceol go bíns ruí mar sin so an chuint gascíocht agus pleiciocht dó bhí ar bhunaige. Pleiciocht ach tá na gnéthe sin na heistlingí nach chfuil tá agus go bhectar an go národ go thomáin difríocht ammantaí áirithe. Sinné se rud specialta. Agus cad faoi tá stíl tá bhí mu a caiint faoi an viral agus tá stíl óráníocht agaibh, tá seanós agaibh ach chuann sibh cócheol leis rud nach cloistear go minic churbe. Naí ní sam hála sé sin stoigs mu fás níos gur mu géisteach ar dúspáire leis an óráníocht ar seanós agus a sin an ceol gailech freisin gur sé hímpla tí gcónaí ach bhí sí mám sa gcónaí geol nó aimseir freisin agus cinál papceol snáceol ruidir mar sin agus fiocht mu gcónaí ón gléomh an naíad bhí mu an cócheol a dhéine le chuid ruidir be go nádó sin agus níor smú mu riamh a dhéine le ána le seanós sinach le hén tógra sin an nura as tó gnearna muid pí go eagrán Eleanor narún agus cinn snúíanana sin go dtíach agus tó a dhéine marúirt mar ball mé déine nachhfuil an ghail gaach nó nachhfuil seannos nachhfuil cleachach ar seannos mocht ar ná rud cinn eile bhaint so an geol. Ní sam in áíre cin fách. Ach tríle bhaintas chuir be. Tá muid a géistecht a cháde le Raidió na Gaeltachta agus tá muid i gcuan an Cheoil an seo agus tá mé chomhluadar Séamus agus Caoimhe muintear Fhlatharta a méoch sibh a gomíocht iad go mórtais nó cad a bheith. Bhíoch stan fannaí den chud smú ó bhí mu anóg ó bhí me sa gléomh an rilí bhí me ag gáigh ag na féilteach na fleannaí le thub seo agus thus ma héana ag ghlachapát na commarta sin bhí me heirta sé nó seacht ach bhí tú héin héims. Bhí mar héine chuní degraach mé héanaar mu ní agus dóid gra sé tosaí ag bhirt tá bert ní sin an amide rán an conal smáile as ceoltóirí bhí á freisin nach bhí dar sin tosaí steas na rang an níos na commarta síos le ra mu tain cinál láirt dói. Ach sin ruda cé nachhfuil tú géire nach an rud a smú bheith bóchaid. Ní an rud a smú sin nach sin ruda le hí bheith cinál chuní grathachs bheith cleacht agus mar spruchaid le hí bheith gúsad do chus cinnaí nuir tú chothóg sin teintach. Agus bhfuil sé go deas a bheith seachtós cór daoine? Tá níl sé ionta fáil cleachtachaid agus is bailach ionta iad na commarta sí fáil cleachtachaid ag casós cóir lechtéisteach agus. Gig beag sé Sinné agus tá mothúchan a ráhain le gig ná. Tá is cleacht a freisin bheith cór daoine si a breanhhairt agus Féiste le daine le slói. Sin rud mór freisin agus na cardíon as tuigna na rudí seach gúil tú fém ra daine eile freisin go ar tart cinan í ruite nach chaid goach tú fantasmáile cinál casan na túúnaí céanana nó na parts na háir an céan na gúnaí. Cinál deis bheith fólam iad sin freisin.
Chomáil an ranganí freisin. Bhfuil sin éon rud nach ní tú brathir ranganí nuair díiríonn tú ar ceol Gaelach, ní bhíonn tú brathir ranganí, tú brathir de húil hain. De húil hain agus tú céhín tú géisiil heisú mar sin nach ag ná céanna bhí an táilíonn go rá múntear íontacha énig smutha hóg sin lehetí Marcus ó hiarnain bhúnse an féadóg go chonasrána freisin ar an táirne go sé mar bhúntar aineach bhí bléoch mór dúine gúnaí agus gúnaí brenn só ar strútaí. So na daine bhí hímpel na háite agus sinad na léchnaí smú. Nach ionintach rud é sin. Mar go minic sna háitaí eile bí me de fechad ar telefís nó bí na léchras na leabhar nó ar an telefís nó go máineb ach iad a bheith béaldoris leat nó for specialtá sin. Rudíntaach specialta, agus rudíntaach daana sé go má. Sean is sin inam rud a cínt eile. Ceafán nach níana. Well, cad faoi árán mar sin. Cas mu cúpla part gárán, beidir scinne na muid Couple of verses an Cuan bit. Yeah, dyn nhw'n couple of verses o. Just launce is a father ways trough dead on feet upon a song of
agus cuireann as an rochtaine groig á chiarann son cheoltóirí. Bhí buachairí ó Cuan, teocht ó láthair, á sin ar grachar, Sátuair scacill. Scorfeig leis a bósta a bhí tóra saim an glóra nar mór an fáin. Tá sibh in our downtown seo a gcóin Cheoil agus bin agaí Séamus agus Caoimhe Ní Fhlatharta. Cad faoi ban fáidín? Ja, couple vers go bhean fáidí ceá. Shentrúnach bis shentrúnach bis ban fáidín. Shentrúnach bis sa bhena dóigh go bheith gáilte. Shentrúnach bis shentrúnach bis ban fáidín. Shentrúnach bis sa bhena dóigh go bheith gáilte. Rochan go gada gus rochan go gada le pótín. Rochan go gada gus succan nóhada sa máde. Shentrúnach bis shentrúnach bis ban fáidín. Shentrúnach bis sa bhena dóigh go bheith gáilte. Gomer se de gosa gomer se de gosa ban fáidín. Gomer se de gosa gomer se de gosa sa chráfa. Chomha go éireann chomhlúadar na seach go béal na bóide. Bhreathna mar seach ag sa fáinne cosúlas go bheith cin ban fáidín. Shentrúnach bis shentrúnach bis ban fáidín. Shentrúnach bis sa bhena dóigh go bheith gáilte. Shentrúnach bis shentrúnach bis ban fáidín. Shentrúnach bis sa bhena dóigh go bheith gáilte. Shentrúnach bis shentrúnach bis ban fáidín. Shentrúnach bis sa bhena dóigh go bheith gáilte. Shentrúnach bis shentrúnach bis ban fáidín. Shentrúnach bis sa bhena dóigh go bheith gáilte.
pís sprí hín tal sin go. Yeah. Gofu gonúisi me lácinn go chéad a lábhar mar an gona ggéir runne bag tunach me se tarn agus me am árán so. Ítach ar fád sé de a chluiste is de. Ryan fánar dal in éon Cheoil tí mód den go. Oid an stói go cha me héin Sagartóir féidir. Cha me héin pís a fad dámsa. Chamsar Gaelach. So bheith me galig na comharta sí ar fud na crunne marall sin. Agus haig me gan daíd ar sinna fé pís níos daíd in an cheol ar fenn am léanta fada. Ach hip mo rímar am sin, trochtarímar am nus, gus leis an ar me. So cha me ar an dámsa, so channe me leis sin an ggólín agus an ceol. Ach no, bhíoch mo de gúnaí, bhíoch sí me an gúnaí sa geol, agus bhí stóig ar sérintin an gúnaí ar mus gír rud a cinntíon na leis. Ní rasain gomach muid haíonna go proficientan na teide nó fáíocht na teide mar sinach bhí se gúnaí mar chuid an mór gar síl agus síl an tailí smáile freise. Ceolach san ggólín sin gorá amsa anyways ní Óid ní grabí chead. Tás an duine óige. Duine óige, So is doch go mín comport san áit sin sa chláin, í bhín éon brú. Sinné, agus fecinn tú go chuile ós do chóir amach. Sinné, bhí an tám gorá an chuideile na leadí le cas ceol agus dóna me a nedid in annas chum héin, mar bhí me just géiste club ar fam híal, so bhí antá an áarm. Stick a freisin ar bhí sí fás níos, bhí an bú aice sin stóin nach ra aine, bhí sé aine ar bhealach ach bhí sé go nátar i cuimhí cé gur sí hímpel ar daoine bhí ggólín is cas agus a dám sa gúnaí, bhí sí chacleachta chuir so hánig se go nátar aice. Gus bhí sí cheamar gur chastú chéad óran ar bhí tú hertar blian or sí sin. Hí sa siom ré sí gúnaí ggólín. Fit for an stáit na he. Well, nílas ahbhí sin. Agus maile é. Sprála me, Agus an fidial an fadógstáin bárán béidir? Ní bhí me am árán. Tá man an pí a chaasa a gantartín. Ach sinna méid ri fidal an príomh uirlistán. Sa staidir ceoltar sinna sí líimnach. Fáil skillan agus búna eile nach mé an go deo. Chun sa cuasaí limina? Tá sé ionintach, tá baint an tainna bheits. Tá bhísan mu amach ar golóir in ortha mar bhí mu líne in scoil gan eile ach tá glóir rudí practical le in imlíon agus sama baint an tainna bheits. Sin rud an táchtach fin geol freisin an taobh socialtaide. Ó, yeah. Like a héin, like bhí sé deachar go seo bheith den staidir a cheol agus ggurfeh géisteach le ceol nar nach rud ar nána bheith bóla le ceoltóirí eile. Le ceoltóirí, sinné an rud mar bhfuilen an gné sosiálta an ní sé an. No, sin an dríocht tá me just me put. Agus cum cén saoil aránaíonn tú detain má tá cheol agat tá ceol agat. Sinné spi sé go deo. Le cúna dé réanas. Le cúna dé. Tá ban ó Nova Scotia atá meas a gin bert orthe. Bhfuil me sé héin lethe san airfort. Scaoineam agus chuisí go mór a bhain. Íon chuiread na airfort le bheith bóla le ceoltóirí eile. Nacha, Inis dom. Bhí an tarms chas me lethe óir amháin nar bhí me Texas sinní Liz Carroll a fiddler an chéad sco. Cad a bhí ar buna go Texas Lápáric, chamas Lápáric Colin, me héana is leid leis an artwork here an Bolger, leid a bhín sig gitar funna doríonnta freisin agus bhí mu an Austin, Texas an bhí féle Lápáric agus bhí Liz Carroll an agus oid an bhíoch me héin ó bhí me anóg cas PC Cheoil, tá chuid agus the air tune agus Island Woodstock sinna bhéis mas cas ar balltíbach. Tá anna bheas ar sin mar roiine. Tá sí go gealháideach agus comporteach agus Cinálta, sin é go dtíad agus ceapa me héana rá am héin ó líoch mórí seo me gheis le óid ní féidir am bhfuil láirt le seo tharbaiseach. Cha náidir agus cha mar tá cha cinálta agus tuairt molla gúnaí agus ar gcuisiim sé speisialta bheith breann ar a ceol freisin. Mar just duine go chéad go agus an bheits amara. Sinna fá go rán muid pí a chuid le híbheith cas an jobh,
Island of Wood. Ordig. Stasiwn am na chi géisteach mé be nervs am leis. Ná bhí. Oidh. Benagi Island of Wood cumha ag Liz Carroll agus tá si bhgéisteach le Cuan an Cheoil ag créile Radio na Gaeltachta an seo an spidéal i Studio Cuan. Céir a bhí Eleanor? Eleanor. Cadéon scéal? Ceoil Eleanor measta. Ní ar má waha ar fé pís. Bhí bua, bhí cúpla bua. Cúpla bua, Cúpla bua. Ceannach Yeah, seen to learn a story man with three less couple of verses of Russian. Chief the Carol Dolly. Da ra Eleanor, ni chavoni, to my chepa, a viera.
Eleanor na rún. Sin cean speisialta chum héins cuimhe stoi gur chuirse. Rud I gimocht an arglaigna nach ra gimocht an héin, so. Sinné. Yeah, trí les. Mar sibh. Morra an chéad chunú Eleanor na rún His ort a bhí meag smuoinú Tra mí Oi, John. Chuimhe moet chuirt. Ní hurling sé sin go minic. Stéasató an sin sé speisialta. Agus is minic sna hóráin ní ghleacan an duine bháin leis an duine eile nar a bhíon an rán ach sa ceann seo Ghlacan tu mé sní anna més maithe a naithnóin an té nach gáineach mé. Sa rinneín sé sóg. Se. Tá geall learne fágal amach versi. Just des a versa sin nach. Stoi gúil mús chocleach a nuis cíor bheith clíle amhlár cos dú mar sin.
mín sibh ag féilte ina mín sibh bín slát chuinní grach go leor. Ná iad inis níor hosamúid ceol an dhéanach le chéile an bhirtein le chéile amháin go dtí hartar an tam se an ortha. Right. Hosan na gigna ar dús. Hartar deirh óver an ortha leis an tefta sin ní muid hos múna chear. Ach níor muid cinál cleachtach ar chéile an bhirtein. Bhíoch muid ceol an dhéanach leis bhirteile máile. Ach coppla féle dintain inis ó hin agus ó hin amach. Cuinní gimocht deach grahas ó dí mar sin. Des rudda fan an chun amach le de rifar an dí rathir agus písí ceol chas agus. Ínta agus cluisin is féidir an gael a chluisin capan. Tá na castaíocht tá sibh có deas le chéile. Mar sin rud an mór faoin ggócheol catú bheith cuinní leis an duine tú ggólín le hoppa gcónaigh. Ní féidir mór an go cinál áhrú dhéana ar a rud ach. Tarlíonn se go náidir na héins cuimhe níos mó na bhirt smáile, stoi marall gúil mu tíanach neiciil in na chéile ríis agus gur muid sa scoil le chéile agus gúil go leor dintain freisinach. Tá mu an began ag náam seo ó an nua chas agus a chas díach mar chéile an chéadú hímpel. Bín se sin cáireach an is fé réiteach cócheol agus armón í suirtí mar sin. Sin rudí rud tá an tátáilinn sin. Rudidir le buint leis. Mus le dí. Nóir nach míon muid mar chéile.
an chláirseach mar sin, cad a haring idró an chláirsí thu? Well, tá Cheoil cinál ví tú deir me oitán an ri múid fós isligeach gur tunchar ag líise kelligs tá héine chu ní an chláirseachs hí an scéal cinál díach mar chéal amsa. Deir me líise sí cás a hós scalácla gan chéadúr nar mar hartar sé ó seaachnaí an díis. Agus go má agus bhí me le bheith móscadúr a bhí móthir bhí si gal bosca cheannacht. Bosca ceol an chá túró agus bhí me le golig Johnny Ó Maonlaí bhí si gáil ní sacrú ní sam bhúil ag Johnny Ó gasisina bhí si sacrú rannaí tá gine ach nó bhí me héin bhí me tóci leis glás ní atá dóimach an chlás ní sin. Agus líise sin bhí me freistal le rannaí fédóg agus tháinig sí steach mar cheoltóir cuirte sin agus díobh sin fachta mar cuirtú agus chaisi ní sam an part a chaisi na tead mar sin nach bhí me melta agus ní tead le ní sin agus chur me sos couple straps máile do go gom chlás stir. Mathú nó an drama tá saisan na chláirsethe timpeall an dahain chomá tá an córa i níorthar na Hafraice agus well credim nó cloisim nó chola mé gur bé an báha nó cad an focail a thugann tú ar an bow and arrow. Okay. Agus gur bhaig sin a tháinig an smaoinemh ar strong agus béidir gombeach na daoine ag an olbhú héin chun dul a selig agus béidir chur rihim le na sranganna. Cinál battle cries nó fi gist. Sure, all right. Bhín sé samúil fechan tír conas mar a tháinig na focail conas mar a tháinig na fuaimine agus cad as a dánig an dúil. Bhí mu a caint chomá freisin ar béidir déna ceoil ag Socratí nó ag Banisí nó go mór Socratí ceapan. Tá dríocht a bhaint leis. Tá dríocht. Go bhfuil gá leis a geol, go bhfuil an ocras. Sin rud nach chur ma héin an mí nóhair na teid mar sin an rud a deire me man raid man chláirse chéadúir ní man an chusíí an ar cinál móchan bhí an a hánigart. Agus an Sin bhlór fósa. hagan bhfuin nuair bhíon an rí sé de rí. Dríochtar. Tálín se scaití is nar mí mu ggólín freisin Somáil agus tá sin the overtones and undertones gimocht. Tá rud cinn specialta faoi. Tá. An specialta. Ní gách cúpla méir a legan agus Sin é. tá chláirseach agam héin agus bhánam nílas amúil sé fiúin I dún na gceart. Agus si do am yo ala dos oiris gaidir tí rosi a wori a jargim. Avekas a sé no gashi tanini so rohi gati bulon on na caronai. Hasa si churna na rogosi gaidir juri tí wori a jargim. Agus si do amo ye si do amo ye si do amo si gaelachta agus si do amo ye ala de shoiris gaidir tí rosi a wori a jargim. Masan do boza gaelachta agus osam na boza da sé rog agus dol da sin tairige si do amo ye si do amo ye si do amo si gaelachta agus si do amo ye ala de shoiris gaidir tí rosi a wori a jargim.
Maonlaí, Cheoil Maonlaí, Cheoil Maonlaí, Caoimhe agus Cheoil Maonlaí ó Fhlatharta, Sóthir is gaidir tíochaí bhóricha searige. Agus Cheoil Maonlaí, Cheoil Maonlaí, Cheoil Maonlaí, Caoimhe Cheoil Maonlaí ó Fhlatharta, Sóthir is gaidir tíochaí bhóricha searige. Scaris go bosas, Jona mas vorgas morni khasa. Agus Cheoil Maonlaí, Cheoil Maonlaí, Cheoil Maonlaí, Caoimhe Cheoil Maonlaí ó Fhlatharta, Sóthir is gaidir tíochaí bhóricha searige. Sin rud saolams fin geol. Rud cinn a Harlíns go láthair mar sin. Yeah. Just sí síos agus lig leis. Lig leis. Is stoilm na ócáidí is mó gur cuoin liomsa agus le ling má héal ná bheith site timpeall agus a bheith I ggólóidir daoine déna ceoil agus gan a bheith faoi éon solas nó faoi ar éon stáite agus tá tá ócáidí iontacha imime tú hirdíim agus mé seasta Wembley Arena, Wembley Stadiums áití chuile nach iad agus iontacha fad ach na íhananta go gcuinó mé go deo ortha ná na íhananta just site le corde agus I déna ceoil agus Éiste rud a sin nach duine Cheoil Déanann sé Cheoil agus ceapam héin más a gcónaí braham gur dúlan orm héin an atmosfér sin a thógans péáit a héim. So má bhíon merns ní scríim se sí is setlists. Sin bheith díreach goil ceist chart cin nuair bhíonn tú thuas an na stáitinis a gcuinneann tú leis an cinál ní léon list láthair, ní bhíon so cníim leis sin más má tá daoine má tá daoine bochta tá timpeall ar tiltinach. Sin mar a déna mé agus just braham go bhfuil go dtugann sé seans de rudí mór a tharlú. Tugan, Mar teachééis go chéanna gáil sa gleachta ar bheith gur bheith réit a choilthart. Bí mu héin mar sin scaiti gur bheith choilthart fer a crín agus forf agus níarmín sé amach sin mar bín tú gúnaí cinál bín dímart mar tein rud cínt mí chuir do chuid caiid an sós a nimmarcha agus ní tú ligans gan cheol láirt le sé an níos sin. Tá ceap mu sin nimmarcha smacht. Ná ire ceap mu sin troch rud a sin scaiti. As specialta. Níl mu sin smáil ach minic níos mach leid. Slí síos agus lí leis ceol láirt. Bhíoch man dhéanana go minicach sói Clár grachach. Tras puirt nó de cí. Cid dhéanas muid inis chorabich. Seir mai all go muid ar na Clár sí stoi gan muid spléist nó písa ón lécha héin ó Caoimhe. Bhún nó chula me se ar dús bhaid Clár se réintach as ben rein gan léo Hallí Gertie. Gus mai heb cuairt tú héin an fún céan ar a gantar tíimhail.
agus den was breist ceol ní sin agus fi mas ceol hála stoi.
Eintar Is maithíad na Portlúscaigh nach sí chiad. No. At cinn special tá fád. Tá. So bhfuil ce a haon nar tá mu caiint ar chósaí dámsa bíon anchuid nasc le Portlósca agus na mrá a dámsa agus bula teá Jean Butlergus í cosú le ála i mocht timppel sí dámslop ach tá rithim ar le Portlósca nar tá na fir a dámsa freisins na brog agus na mrá freisinach níceá na fir dámsa ach tá rithim ar le na Portlósca a hainn slumsa. On tam Down Beach in it 3, 6 and 9 just bugga. Yeah, pinch bugga. Einta. Yeah. Special ta. So, bí muid a caid ar chórsaí crothaíochta agus a míonn sibh cuma pís aber tá aníim faoin nua teachta amachhuibh. Míonn sibh cuma pairt agus... Scati. Ní bhíon sachminic inis na ríide. Ní sam ceáin nach necha mis sa gleach daríomh. Bíon tú héanana communis agus tú hís... Yeah, tá rang commodorach am hís in ímach. So tá coppla cín comhamach ní me go homlan sásta lob. Ach tá tosí anyways, so tá fáil ní scleachta féid. So yeah, tá baint tainna bheits bheith tríal réanos. Tá rid cinnte le faoi commodor a freisin ceapam héin go gaitú bheith comportach leis Cinnal an smuoine nach mé choilthart forfus nach mé choilthart crín agus tá héin mar sin a gcónaí tá gíar go mé rud cíns crín agus cinnal pális. Scatí chum rud cíns go mháthir hana sin é téanaar dar mhain am héin. Ní mar stress, so ní má cum níos mó. Yeah, take him right. I mean, bím se ó hosamise go profisiúnta bhí mé faoin brú sin a bheith cuma agus bhí sé chuiristeachar mo chuid smaointe. You know, bhí sé chuiristeachar mo just bheith bhéna siú leom agus thiúcach smaoineh deas thugam agus an sin éaran le héin beidir gur óran agus chuir sé críoch leis an smaoineh, you know. Ach so stríocht da heis a cínt. Ach an sin aber tá bheith cuma faoin agus a bheith cuma pairt agus choranna rialina chun fipaí lehéid sin. Agus an sin just a bheith díreach a bheith déna ceoil agus tá chláirse go deas mar sin mar is féidir sais a bheith a crothú dahanana stocha. Yeah, mar tú héin ar bol ní chat for gomach parta le an. Bheith cas a coppla nóta na sríis agus. Tá síma agam san sin cá mé rá agus ar piano tá piano go deas mar. Bhfuil piano go go baile? Tá ní bhíonna aon dana go chasa. Cuiomh tosaíireach. Fáir. Síos sa gáirneal sáile. Tré aber tá sé go deas is tíe tréis techt fille ó ihe mó agus na síilse móchta agus sig ag go piano agus do lábh legan ar mar tá sé bhín sé milliis. Tá gcónaí. Nuair bhín sé dún ar chuirbe agus sin na bhla a gcónaí do réine go bhfuil an piano go deas mar uirlis macnathe. Gur féidir sí agus just éisiú leis an nóta agus rud a cínta chrothú timpeall ar nach gá go meach fán a buint leis ach So anyway, an gcuid seo do chlár buinmuid tríala, buinmuid, so, you know...
is tá ré an bhéirlig hart. Tá tine an riomh an lásanta, tar naislinge teach go síl. Tar áin na féidirich dá gasa, go bín ó churda bhéal. Tá glítear na dé, na naomhis na síthe ceoil. Bíonn mo chríoch ó haldúil téite, mar tá fís ar sinseir beo. Sé mo ag bagráid farialtan, a bhaid is idir an dlí. Go bheith faoíocht na geartar a halamh, is go bétar bangach brí. Tá tine an riomh an lásanta, tar naislinge teach go síl. Tar áin na féidirich dá gasa, go bín ó churda bhéal.
Míle maithe go bheasocht a theach isteach a gcóin an Cheoil a chuimhe a Séamus Í Fhlatharta a locht éisteachta gur maithe gaibhse as ama chahabh in ár domhanta anneo agus thar na seachtaní i gcóin an Cheoil. Le cúna dé cloisimuid i chéile ríist. Céir do haine smuid mar chlásúr cháirde? Dwi'n mwyd couple of verse ago o'r an wyntio no mar sin. Den? Nító. Swyr sin, bwyd let mil bwys let ein liam agus mar an ar fenni an chlet, so eich o'n chlet. Ní sé go híntaach. Couple of verse ago an wyntio. Ná lagad í sé agus go bheicim i chéile ríist. Sinné. Sin ega díra. On snelch de goheid over sojas som rigodochim smeva korolle motamin bon Snior vader Liam Ó Maonlaí Hawirish keda in us me Tan yivre shot yafur Sawirish keda in us Legends are shall sawilo Came for
Sautrúrban ó go hiilvagon le me chéine ó scian chláir sa gáil siar Space I share not honey sleep a wakeness so